Estos son 3 efectos que puedes utilizar si quieres mejorar la calidad de tus ediciones. Número 1. Razors. Estos son perfectos para generar tensión o anticipar la tensión de una escena. 2. Pop, click y shooters. Unos de mis favoritos, ayudan a resaltar palabras o acciones específicas. 3. Whooshes. Darán dinamismo y una energía increíble a tus videos. Estos puedes acompañarlos con transiciones de movimiento o B-rolls. Aplica estos efectos de sonido ahora mismo en tus videos y notarás la diferencia. Y si te gustó este video, no olvides guardarlo y seguirnos para aprender más sobre cómo crear contenido.